asa marmulay na nadenggar marmula na uli bay damang masanijo godang mulang mulay. Maulate amang permusit nami ay mandamang masani godang sobay. Alani amang permusit nami baik kamu masani godang liati asa marliat tami marliat panggabian marliat nang parhorasan pasang damang masani.
Jadi permusik nami. Baik kamu maju godang laho marmeme anak dok paruman nami ba hami di bagasar tikion. Baik kamu mah. Jadi mau lihat mak dia mau napar musik nami song-songoni ma dihita teh saduhna namar donga tubuh di baga seperti kianon nungatung ngelas salai serohatta di sipatu pani tangat tanak kaning tung nasosa diai tung pesongoni nabo terpatu paham yang kia ma tujuan arion saya dipasu-pasu Tuhan ma dono nami ma songon hatan di situ tua mana madokol di banyak sopa kolang-kolang ma pengaruh na tung nasosa dia pe na pinasa nami segorang ma pinasuna matu itu. Jadi on alanga sikodos ya kami ka hula-hula munah pasat kami partikian tuan munah raja di boru nami amang boru nami saluhut mau lihat. Jadi mau lihat matutu di hamu akar raja di hula-hula nami di mana mangalet tikki di hami akka boru munah. Jadi imatutu di hamu raja ni akka hula-hula nami. Oh lo amang boru. Nuaing neng roma hami akar raja ni hula-hula di akamu akka tulang nami lain nami nang inong bau nami. Tungpe holan tangan marsoba doho uduk ni roha hami akka raja ni hula-hula na boy terbaik kami rohami siak kami akka geleng muna ba martami yang maha motong akka di hamu akka na tuwa nami asa ang giat martubur di hami tong akka si
Naboy si buhaton nami dia bagasang gulo nami asang giat tu ari-ari akan namang ihut akaraja ni hula-hula boy tarpatu pahami songod dalan nami lama beddi hamu akaraja ni hula nami akasi palas ni roa tung penon tung lain nami doho inang baw nami naboy tarbaik kami songod dalan nami lahu marsoba tu ada pemuna las marohani hamu akaraja ni hula-hula nami mau lihat gabe bolo-bolo mabakamuna dia murah jan pamuron naim jalamu magodangi gabe tulang. Jadi di hamu permusik nami neng Roma hami lahu marsoba tu hula-hula nami on baik kamu ma amang godang nana hobar tu si sian lagu riai ma baik kamu amang
lanjut mamang boru. Jadi ima dihamu akan raja ni hula-hula nami. Tumpe songoni akan ni raja ni hula-hula. Na boy terbaik kami. Songod dalan nami marsoba tu hamu. Tangnya ko kamu mahami akamang akan natutuan nami. Asa anggiat tu tikina na yang ro boy na lumobi siya na dinggas siya non boy terpatu pahami songod dalan nami palas sonak karohamon. So yu boti mahami akan raja ni hula-hula. Mau lihat tema gawe majalah horas. Dia muna raja nak kamang boru nami akan gateng-gateng. Do dia akan boru nami akan cantik-cantik songon-songon ni. Sudi akai boto nami. Masalah suruhan nami dibaga seperti kianon. Uber kami do di ulota dibaga seperti kianon. Ima ulau ni para mamon di namar paraman. Songon-songonnya akan namari boto di namari boto. Hami hula-hula muna sudi. Masalah suruhan nami dibaga kamu aka sopa muna tu hami luhukna. Mari daimba tu. Tong dodo hono nami songon na dok muna nakaning sifatu pani tangam munai. Nunga beng masalah suruhan nami. Nunga masego las rohata dibaga seperti kianon. Di tabar wodope. Mari daimba tu. Di sifatu pani tangam muna nangi pasata muna nakani yang agiap ma. Tu aka ari-ari nengro. Saya ditabay tu hatta maka pasu-pasunai. Tu horas na hamuna tu juluan arion. Saya sehat tamun. Mola piakana dia kapar tiga-tiga. Saya tabay maka rejeki. Mola dia kana mangula sa ditabay mapasu-pasunai. Gabe na netulam-ulam na. Tu horas na hamuna. Sinusirur nang kapah-pahana muna. Gabe majalah horas bungat songon ipet tu dos zero hatta. Agiap mo tu. Dia kapan nabi nauli. Dia kasabi-sabi na nang sipasatan nabi baga sa tikion. Tumpi holam marhite songoni nang usaha meta muna luhuna hamuna sude hela nami boru nami do akamang boru nami sa luhut alai so adorang tajala dope godang tu permusita dia muna sa luhuna di ulota di bagas sa tikyon mulai na mamukay tanong satu na sikop eko kamu do pangasahonon nami jadi asa marsi tolongan marsi yana pendapat hamu anong talumon ma di haroro ni hula-hulata. Dia murah dan yang boru nami sa luhut asara paki dari son mangulahon hamudo pangasak kami lau paturehon ulota di bagasa partikiano imbajo songon hatasya kami rajanya kahula-hula muna ya biamang ados marohata laho majalo mabuhui di ulota di bagasa tikion asados marohata gabe mamang hula-hula nami pangido hamu mamang atong bolos songon idos marohata Maulo pesa kami hula-hula muna lama jalo hasahatan do situ nei dos perhata dia mau ngama permusik kami alang ngasih kop do kami naik marsisiukan di kami namar hula-hulu do marboru alani tinahul men namo letio tu bambatu panohatan bay mahasahatan la padoma tu situ nei bodima Do ngasahutan nami sa luhuma. Nasa luhuma
nami. Roma ura de nami. Sino no raja ni hula-hula nami. Pangalane ma pulang nami si Hopi. Bona pulang nami si Hopi. Bona nyari nami si Manula. Lo tulang rorobot si Neger. Lo sorido hula-hula nana orangi. Para buto si Hopi. Manalu si Agia. Lo si Mamora. Lo sorido hula-hula nana orangi. Si anak Pernabio, Tumangor, si Burian, si Anturi, si Dalai, si Anturi.
Gaya majalah Horas di Hamuna. Neng Rona Mahami, Marsoba tu ada pendi Raja Nabi tulang Nabi di son. Bakau magot dang sobe. Sana mau sanon. Rogo. Soba tulang tang. Hido. Ini dia mana jahit. Masuk. Oh. So. Si Mandiangan, sok kamu. Oh. Oh, tuh sok. Oh. Panjendang. Betul. Masuk kau, masuk kau. Hiro, kau bangun nanti. Bangun dulu ke sana. Hiro. Hiro, soba udah lantai. Kalau pasang siap tulang lantai. Pajolang tulang. Sasio. Maju. Hiro. Oh, maju tulang. Pajolo. masalah orang sedia muna bonani terlalu misan hai muna disuton di hamuna raja nami raja tulang sudah mana maragoro hula mau tu sono beda putra kami kerja nami kerja tulang sono nama tu besar nami
Dan sudah na pulang molo aku jadi balia. Dan sudah nama kerajaan Nabi molo pe bapayan nami susah dia. Molo songono pe raja Nabi raja ni ulan putra baik kami. Siang gia matutu jonarion. Tanya kamu mahami terlalu be kaburu munon asa pada mata pajalawan aturan yang mengikut. Songoni masora Nabi saburani suhuto butima. Gaya majar hawas pinasa matulah hula. Tulang. Baik raja Nabi. Si sarata mahita manguda. Molo siya umur memem do pe umuduk nuay. Dok masyak kita, dok masyak kita salumna. Maulate, gabi salah horas. Jadi song ni madi hamu akka lain nami. Amang baru nami. Di hamu namar hamarang di. Di jauh hamu hami jala di sopa hamu ngatur mulas rohanan. Ay berbunga-bunga tangan nami di bawah kamu. Gabi mana ni ulamu? Sinur na pinahamu, 2 oras na hamu, 7 loan nyarang, lumubi ma, di laiku natahalatson pesta perkawinan na sadaryong. Jadi, oras mahamu, geleng nami, hipas mahami hululamu, matunguli rohan nami, butima. Matutu tulang, bah tulang. Bah matulang. Jadi buting zaman kate nami. Asa umi hami jo. Geleng kami on. Ba mana tabu sini. Pajolo ma. Pajolo anakku. Iyo. Ay, tu llena que me quiera.
Jadi song ni mah kang boru leh di sude mahamu nah padoyan. Tung song ni penungan memenami tu parboron namyon. Hapal mapasun tu hatta tu julon yaron. Madudu. Parkelengon nami. Ibas mahanya kaulamu. Betima. Jalo mak, tenang. Pamaka